mwiriwe cankke mwaramutse bivanye naho muherereye banywanyi bacu mu bana natwe mu nkuru n'ibiganiro by'amisi yose dushikiriza ducishije kuri nombo neshakure mukunda muri benshi ya iwacu tv n'umwanya w'amakuru yihuta y'iriho aravugwa acanirya nino ngaha mu gihugu cy'uburundi kuri iri genekerezo ya mirongo ibiri na rimwe z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane kaze muyagezwe ko yiriwe avugwa muri ano makuru turaza kugaruka ku makuru menshi atandukanye yavurwa mu mutekano ayari kuvurwa muri politike ayari kuvurwa mu birabana n'agateka na muntu ndetse n'andi yose mutamenye ariko aragarukwa ko canirya nino ngaha mu gihugu cy'uburundi nimba utarafyonda kuri sabone mbere y'uko tubana nawe muri ano makuru yiri aragaruka ko cane rya nino ngaha mu gihugu c'uburundi fyondeko kugira ngo uzura abana natwe mu nkuru n'ibiganiro ducishe kuri mbonesha kure mukunda muri benshi ya iwacu tv ano makuru reka tuyatangurire kuri iyi nkuru iriko iragarukwako cyane nga mu gihugu cy'uburundi kuvaho igihugu cy'uburundi gitanguye gushamirana n'igihugu c'ibanye cy'u rwanda ibintu ntabwo vyoroshe abanyamahanga bose baba mu burundi hamwe n'impunzi basabwa kwisansumisha guhera igenekerezo ya mirongo ibiri na gatandatu gushika igenekerezo rya mirongo ibiri n'umunani intwara nte umwaka iyumbi bibiri na mirongo ibiri na kane bibangikanije biba, biba n'impapuro zibemerera kuba mu burundi ariko nanone iyo rusansoma ikaba iriko irakorwa mu ntumbero yo kugira ngo abanyarwanda bari mu gihugu Burundi bafatwe bapfungwe abandi bicwe k'uko amasoko yacu abivuga ubushikiranganji bw'intwaro ya hagati iterambere rusange n'umutekano icicaro cy'umushikiranganji bikaba cyasize nyine iritangazo hanze aho umushyikaranganje w'iyo ntwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano amenyesha abanyamahanga bose baba mu burundi harimwo n'impunzi ko hategekanijwe rusansuma yabo kuva ku igenekerezo rya mirongo ibiri na gatandatu gushika ku rya mirongo ibiri n'umunani ntwara ane umwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na kane iminsi yose kuva isaha imwe n'igice z'igitondo gushika isaha icyenda n'igice z'umuhingamo ku munyamahanga n'impunzi ziba mu bisagara ico gikorwa kikaba kizabera ku byicaro vy'amazoni y'igisagara ca bujumbura n'imirwa mikuru yose y'intara nayo ku mpunzi ziba mu makambi icyo gikorwa kizobera muri ayo makambe nyine ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano basabye abo banyamahanga bose kuzoza kwisansumisha bibanjikanije n'impapuro zibaha uburenganzira bwo kuba mu burundi impunzi nazo zasabwe kuzo kwisansumisha bibangikanye n'ikarita z'impunzi n'ibyemeza ko banditswe mu mpunzi ziri mu burundi bigiriwe i bujumbura kuwa mirongo ibiri z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane uru rusasoma ntabwo rworoshe ruriko ruravugwa ko vyinshi cyane bamwe bati n'abanyarwanda bariko bararonderwa kugira ngo bagirirwe nabi kuvaho leta y'uburundi igiraniye imishamirano na leta y'u rwanda ivyo bikaba biruko mu gihe n'ubundi inkuru yiriwe iragarukako cyane ari umunyarwanda jean dondier habi yaremye uu nyine akaba yafashwe n'inzego z'iperereza ngaha mu gihugu cy'uburundi mu vy'ukuri uyu munyarwanda yoba yahagarikiwe iki hari umunyarwanda yitwa jean dodiye haba yaremye yafashwe n'iperereza ry'uburundi ku wa gatatu w'indwi iheze hari ku igenekerezo rya cumi na gatatu z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na kane mu gihe yaraje mu burundi avuye muri tanzania abagenzi wiwe baramutabariza ngo ntagirirwe nabi narirya muri kino gihe imigenderanire Burundi n'u rwanda itifashe neza jean dodier habiriya aremye ubundi ninde inde jean dodier habiriya aremye ava mu gihugu cy'u rwanda amaze imyaka icumi aza arataha mu burundi akahamara igihe mu bikorwa no gushiraho ibyuma bitanga umuyaga nkuba uva mu zuba plake jean dodie yatanguye kuza mu burundi muri bibiri na cumi aho yakorera sosiyete yitwa rami wiares icyo gihe yakora ivya installation de purake soreye ku mashuri yigisha ubuvuzi ekole paramedikare yarakoreye ingozi igitega bururi na canguzo aho yakora aho yakora n'abo bakorana kumwe bagenzi biwe batatu ahejeje ibyo bikorwa jean dodiye yaratashe iwabo muri bibiri na cumi na gatanu jean dodiye habi yarasubiriye aragaruka mu burundi azanywe na sosiyete yitwa interave iri kumwe na emeriso Belgique. izo sosiyete zari zatsindiye isoko yo gukora insirasiyo de purake soreye ku mavuriro mirongo ine isoko ryatanzwe n'ubumwe bwa buraya icyo gihe jean dodier amaze hafi imyaka ibiri mu burundi akora ibyo bikorwa muri bibiri na mirongo ibiri na kabiri jean dodier yarasubiriye araza mu burundi aje gukora insirasiyo sore ku mavuriro atandatu yo mu ntara ya kirundo ibyo bikorwa byari byatanzwe n'ishyirahamwe na bere muri bibiri na mirongo ibiri na gatatu jean dodier yari arangije ibindi bikorwa bijanye na insirasiyo sore ku makoperative cumi n'abiri ubu bakoresha amamashini akuba ibigori hamwe n'imiceri bakoresheje umuyaga nkuba bazuba insirasiyo sore fotovotike icyo gikorwa nacyo cyari cyishyirahamwe ry'abatariyano avese twababwira yuko irihagarikwa ry'uyu munyarwanda riteye amakenga cyane abatwandikiye bavuga ko batazi neza ikibanza jean dedie yafatiwemo icyo bazi n'uko yafashwe avuye ikigoma muri tanzaniya agana ibujumbura wenyine yarashoboye kwandikira abagenzi arabamenyesha ko afashwe n'iperereza ry'uburundi ku munsi w'imana uheze hari ku igenekerezo rya cumi n'indwi z'ukwezi kwa gatatu mwakaumbi na mirongo ibiri na kane abakozi b'iperereza baramuzanye aho yahora aba barasaka inzu yose hanyuma basubire inyuma bamujanye icyo cabaye ikimenyetso kitabesha ko afungiwe mw'iperereza aba banyi ntibamenye icyo azira abagenzi ba jean dodire habiyeremye barasaba ko atogirirwa nabi kubera icuka kibi kiri hagati y'igihugu cy'uburundi ndetse n'igihugu c'ibanki cy'u rwanda icyuka gishingiye kubirabana na politike bibutsa ko jean dodie ari umuhinga akomeye yafashije byinshi uburundi iyi myaka icumi iheze bararangiza basaba ko hamwe yo bafise ico yagirizwa ko yajanwe imbere y'ubutungane ntagume apfungiwe ahantu hatazwi nk'uko nyine abo banywanyi biwe babandanya babivuga bavugana umubabaro yafashwe yuko hano makuru muyakurikirana kuri uyu muyoboro wa youtube wa Iwatchu tv iyo wafyonze kuri sabone umunuta kuyundi yundi tuve kuri ayo makuru tubandanirize ano makuru yacu iriwo aravurwa cyane irya nintonga mu gihugu c'uburundi kuri iyi nkuru nayo yihuta cyane mu burundi aho umugambwe sawanya frodebu usaba leta y'uburundi gutorera umuti ikibazo cy'igitoro umugambwe sawanya frodebu uratera kamo leta y'uburundi guhagurukira ikibazo cy'igitoro gihanze abene gihugu aho hibonekeza imirongo miremire y'abatondeye igitoro bamwe bagataha batakironse handi naho hakibonekeza imirongo miremire y'abanyagihugu batondeye imodoka ariko ntibazironke bamwe bagataha n'amaguru kuko tubikesha urubuga rwa rwahoze rwitwa twita rw'umugambi sawanya forodebu bagira bati umushyikirangajwi w'ubudandaji yari yemereye ko hari ubukene bw'amafaranga y'agaciro nonene biki biri ko birakorwa mbega nizi izihe ngingo ziri gufatwa kugira haboneke igitoro n'ibindi byangenerwa. turasaba ko habaho gufata ingingo kugira haboneke umuti urama kwibura ry'igitoro haraheze iminsi hasubiriye kwibonekeza ubukene bw'igitoro mu gihugu aho mbere abene gihugu benshi bagwa mu mporera kubera abiyunguruza baja hagati mu gihugu usanga amafaranga yo kwiyunguruza aca aduzwa ahandi naho ugasanga imirongo miremire y'abanyagihugu batondeye imodoka n'iyibonetse ugasanga ni ukunigana cyane kugira ushobore kwinjira abasanzwe batwara imodoka zo kunguruza abantu haba mu gisagara canke hagati mu gihugu usanga n'abo batondeye igitoro umunsi wose bagataha batanakironze umukuru w'igihugu aherutse kuvugira igitega kuri uyu wa gatandatu heze ko uburundi ubu ngubu tutagisaba imfashanyo ahubwo bugiye gufasha ibindi bihugu ariko naho biruko naho biruko uko igihugu cy'uburundi kiri gica mu bihe bitoroshe mu by'ubutunzi aho hibonekeza ubukene bw'igitoro isukare ikena ry'amafaranga y'agaciro umuyaga nk'uba tutibagiye izamuka ry'ibiciro mu masoko atandukanye aho nyine bigaragara yuko nubwo perezida evaresite ndayishimiye abandanya guhimiriza abanyagihugu ko ata kibazo kiri ngaha mu gihugu Burundi kijanye n'inzara ndetse n'ubukene ariko ivyo byose ari kubikora byiyobagije yuko igihugu kiri mu ngorane zikomeye z'ubutunzi tuve kuri iyo nkuru tubandaniriza no makuru yacu ku nkuru y'umubabaro bujumbura meri hari ikiziga cya kuri uyu wa gatatu mu kazu ka surwume muri karitsiye mugere ni muri zone kanyonsha umuntu bivugwa ko yakora akazi ko kunguruza abantu mu mamodoka yo mu bwoko bwa purabogisi amakuru ava muri iyo karitsiye aho avuga ko uwo umwe baba aho hatowe ikiziga aheruka gupfungwa ku mvu z'amatohoza yakurikiranwa ku bijanye n'ubundi muntu yakora ako kazi nka ku yatowe ikiziga ahirwa mpinduka mu ruziba nk'uko ano makuru abandanya abivuga ava mu masoko yacu tukaba twabwira yuko abatoye icyo kiziga nyine bavuga yuko bahamagawe n'umunuko ariko atari uw'imicafu y'ubwiherero basanze kiri ko ibikomere atandukanye umutwe upfunze n'umupira wo kwambara kugera mu ijosi icyo kiziga cyashinguranywe iteka kuri uyu wa gatatu nyine abo mu muryango wiwe bamenyesha ko bamubuze kuva ku wa kane w'indwi iheze ku bwabo yiriwe ku mirimo ya m'isi yose nk'uko byari bisanzwe kuko yahora ariko ararindira ko ataha barabura yongera koko bamurondeye hose baramubura umwe mu bajereje avuga ko atabugeze bwa nabi nk'ubwo bahora bumva aho hantu akaba ahamagarira ariko abo arongoye guhagararira umutekano cyane ku mapikipiki n'imiduga bigenda mu ijoro kuko nyine uwo murongozi waho abandanya abivuga abanywanyi iwacu kandi nangwa duciye dusoza yariyegezwe ko yiriwe aravugwa acanirya nino ngaha mu gihugu cy’u Burundi mbibutsa yuko amakuru yacu ari akagaruka biba byiza kuri mwese ndabibivurije